Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад аивадон коллективты хайадисттӕй радта гала-концерт. Гаглойты Рости куыд банысан кодта, афтӕмӕй коллективтӕ сыххӕст кодтой иууыл аивдӕр номыртӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм концерттӕ ахъаз кӕнынц сывӕллӕтты арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл, афтӕ ма сӕ разӕнгард кӕнынц ног профессионалон бӕрзӕндтӕм. Киноконцертон зал Чермен-ы сценӕйыл сфӕлдыстадон коллективтӕ равдыстой кӕфтытӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой зарджытӕ дӕр. Афӕдзы дӕргъы цӕуыл куыстой, уыдонӕй сценӕмӕкӕсджытӕ истой зӕрдӕхцон ӕнкъарӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн раргом вӕййынц иууыл курдиатджындӕртӕ. Сахат ӕмӕ ӕрдӕджы дӕргъы сфӕлдыстадон коллективтӕ равдыстой бирӕ кӕфтытӕ, уыдон нымӕцы Симд, Хонгӕ ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕндӕр уарзондӕр кӕфтытӕ. Иу ахӕм концерт ма ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн Къуаисайы культурӕйы хӕдзары. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон.